Hast du mol irjentwäm een Jeschenkj jejäft un du woascht en, daut veleicht een poa Doag lota haft hee daut Jeschenkj aul wada wajchjejäft, haft hee daut vekoft, irjentwua en een Hus nenn, wua daut niemols wada to seenen? Ooda stal die mol väa, irjentwäa haft irjentwäm een gaunz nieet Foatich jejäft. Un dise Persoon, dee nemt daut Foatich aun, dee fieet en daut Hus un dee moakt daut to een Heenastaul. Ooda veleicht woascht du en, daut es irjent een Jung, dee haft een dieren Rinkj jejäft to een Mejal, waut hee jlikjen deed. Un dan woascht boolt en, daut de Mejal haft daut enjetuscht fa irjent een billjet plastiknet Rinkj. Nu, woo wurscht du die feelen, wan du dee Persoon best, waut een dieret Jeschenkj jeft to irjentwäm, un du woascht en, dee acht daut nich un dee schmitt daut wajch un dee deit daut entuschen fa sest waut? Nu, krakjt soo feelt Gott sikj met ons. Gott haft ons dän jratsten, dieeschten Jeschenkj jejäft, waut wie ons jemols kjennen väastalen, un wie soo foaken doonen daut kjlien achten, wäajen woo wie doamet omgonen doonen. Wan wie Jnod nich aunnämen doonen, wan wie Jnod brucken toom Frieheit toom sindjen, wan wie Jnod brucken un wie sajen dan, okay, well, Gott äwakjikjt Sind, dan feelt Gott sikj uk soo aus dise Persoon, waut veleicht haft eene aundre Persoon een Foatich jejäft un daut es een Heenastaul jeworden. Wie wellen nich de Jnod, daut jratste Jeschenkj, waut Gott ons jäwen deit, wie wellen daut nich kjlien achten. Nu, daut es een besondret Bilt, waut wie seenen en 2. Korinta, Kapitel 5, Varsch 21. Daut sajcht: Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wie derch am ver Gott jerajcht worden, soo aus daut ver am jellen deit. Nu, wie seenen, daut Gott velangt dän Doot fa Sind. Wie seenen bie Adam un Eva, Gott sajcht, wan du woascht von dän Boom äten, dan woascht du stoawen. Nu, dee deeden nich stoawen, soo es Gott dan een Läajna? Nä, Gott es nich een Läajna, oba doa must irjentwäa, sest wäa stoawen fa onse Sind. De Sind, waut wie doonen, dee sellen dän Doot leiden, oba Gott en siene Jnod schekjt Jesus Christus, dee von kjeene Sind wist, toom en onse Städ to stoawen. Daut wan wie aun am jleewen doonen, daut wie kjennen eewjet Läwen haben. Soo, dit es daut jratste, baste Jeschenkj, waut wie ons kjennen väastalen. Soo, ieeschtens well ekj die Moot toospräakjen, wan du noch nich dise Jnod hast aunjenomen, vondoag es noch diene Jeläajenheit. Un tweedens well ekj die Moot toospräakjen, wan du aul Jesus kjanst, du kjanst aul dise Jnod, wie woaren daut nich weinich achten, wie woaren daut nich to Sied schmieten, soo aus een nieet Foatich to een Heenastaul moaken. Un wie woaren daut nich aus eene Frieheit brucken, daut wie nich kjennen sindjen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.